Oedd wych iawn, lot o waith i Really joio, oedd o'n hollol amlwg yna lwyth o waith yn mynd i fewn iddo fo. Oedd y perfformiad yn wych, oedd o'n andros perfformiad da. Rhywbeth gwahanol i beth da ni wedi arfer i weld, chi'n bod theatr a lwyfan de. A ni'n eistedd yn y seti de, o dda iawn. Oedd, nes i mwynhau o. Do, ta. Ti'n dod i weld gwaith brain bob tro maen nhw yn neud o, a mae'n hollol wahanol bob tro, fatha oedd hwnna'n hollol wahanol i boxes eto. O'na moment pan oedd chdi'n teimlo bod yna'n byd yn digwydd, oedd o'n mor interactive, ac oedd chdi'n dilyn y dor. Dwi'n siŵr iawn be o'n i ddisgwyl. O'n i'n di disgwyl cyfer rhan yn dod. O'n i'n rili gwybod be o'n i ddisgwyl cyn dod, ond nes i rili fwynhau'r perfformiad, yn enwedig yr anes lle oedden nhw'n gwneud fatha rhythms i ddeud y stori. Nes i rili fwynhau'r elfen fatha ochr canu arno fo, chos dydw i wedi gweld gymaint hynna ochr canu'r gwaith brain o blaen. A'r cyfuniad ar ôl o bethau, y canu a'r ffaith bod gynulleidfa'n cael y cymryd. O'n i'n cael Ac yn alos tensiwn, yn ydych bod y bobl ifanc fel ffriag. Oedden ni'n cael yr rhannu nhw oedd o. Be oedd yn diddorol, pan oedden ni'n mynd i fewn a cael y bolt, a'r nut o bolt, a oedden ni'n gwybod be oedd o i wneud efo fo, oedden nhw'n rhaid gadwch hwn tan diwedd, a wedyn, ia, oedd hwnna'n elfen neis, dod â'r cynllidau i fewn i'r stori. Oedd bobl ifanc o wych o'n i'n meddwl. Felly mae yna talent anhygol yn Bethesda a'r Cylch, a da ni'n mynd i gweld hynna efo bod Fran Wen a cwmnïau gwmpas yn bodoli, a mae'n medru meithrin y talent yma yn wych. Be o'n i'n meddwl yn rili arbennig, o'ch ti'n gallu deud ar y pobl ifanc bod nhw'n rili wedi joio wneud o, a mae hynna mor o bwysig. A yn amlwg oedd o'n edrych yn hollol proffesiynol, achos mae gwaith o bobl ifanc efo cwmni Fran Wen yn neud yn hollol proffesiynol. Ardderchog bod nhw wedi gweithio hwnna allan i gyd, ac wedi gwneud sioe werth chweil yn y teitl. Dwi'n joio. Da iawn, llongrwch edrych.